1923. E pep lec'h en Europa, arzourien yaouank a fell dezho cheñch ar vuhez. E Breizh, ar Seiz Breur a embann sklaer o mennozhioù. Ni arzourien Vreizh n'eus ul labour dirazomp, splann, merket mat da gas da benn, un hent ledan ha distrobell ma c'heller alanat un aer yac'haus, adkrouiñ hon arz broadel. Ar Seiz Breur a zo e gwirionez div vaouez, Suzanne Candré ha Jeanne Malivel, ha daou zen yaouank, Georges Robin ha René-Yves Creston. E Pariz o deus graet anoudegezh pa oant war o studi en arzoù-kaer. Buan o deus divizet sevel ur strollad ha kinnig ur raktres ti breizhat arnevez e diskouezadeg Art Déco Pariz 1925. Tro o do evel-se da ziskouez evit ar wech kentañ pezhioù arrebeuri ha priachoù ijinet ganto ha savet gant stalioù artizanel Breizh. Mod-se e krog ur c'henlabour padus gant failhañserezhioù Kemper, Kreston diouzh e du, ha stag darempredoù gant poderien e vro c'hinidik. Se zo ar podig-se a zo ur skouer eus ar c'henlabour a zo bet a-holl-viskoazh hag a zo bet a-holl-viskoazh e spered Kreton hag ar Seiz Vreur etre an artizanat hag an arzourien. N'eo ket ur stumm ar stumm, unan n'eo ket un dra engoulenn tamm ebet, se da'm soñj a zo bet ijinet gant Creton, gant harp Dalino, ha ne chom aze da'm soñj nemet un dra engounel, da lâret eo an diskouarn eus ar pod hag ar gouzoug. Ar peurrest a zo bet graet a-ratozh evit an dra-se ha lakaet gwerzh an dra-se er bol lec'h ma oa touristed.